ƀing tha sang yang, sang Adai prŏng, wơ̆t kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ, klâo plơi ƀing ta amăng tlam anai. Klih yua ƀing ta rai pơ sang yang Ơi Adai tlam anai, jing ƀing ta rai kiăng kơ jơnum kơkuh pơpŭ hơdơr kơ phet Khua Yang Yêsu ƀing ta tŭ tơlơi ruă nuă, tơlơi gleh glan, tơlơi tơnap tap, ƀing ta kiăng kơ rơngot, laih anŭn tŭ tơlơi tơnap tap hrŏm hơbĭt hăng Khua Yang ƀing ta. Anŭn yơh ƀing ta rai pơ sang yang Ơi Adai tlam anai. Ƀing ta mŭt nao hơdră amăng tơlơi jơnum adoh bơni hơơč kơ Ñu amăng mrô 55. Hiư̆m Pô Pơklaih kâo ƀlĕ tơdah. Ta adoh lan sa, lan dua, lan klâo, giŏng anŭn ta mơ̆ng hmư̆ arăng pĕ bruă, anŭn ta adoh lan pă, lan rơma, lan Pơ sang Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng ta răk lăn phŭn gah anăp ƀing ta sa wơ̆t. Abih bang ƀing ta jing kar hăng triu jrok jơlan. Rĭm čô tui jơlan gơñu pô. Yêhôwa hmâo pioh laih ƀơi Ñu tơlơi soh abih bang ƀing ta. Êsai črăn 53 lan 6. Ƀing ta pơgop pĭt hăng pô čih hră tal dua, ơi Khư đĭ rai iâu laĭ Ơi Adai. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama kơ gơmơi dŏ pơ adai adih hơi. Gơmơi kơkuh kơ Ih, yua kơ Ih jing Ơi Adai phŭn kơ tơlơi hơdip. Ih jing Ơi Adai pô hmâo tơlơi dưi abih bang. Ih jing Ơi Adai phŭn tơlơi pap, tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih prŏng prin biă mă. Ih khăp kâo, khăp kơ abih bang mơnuih. Tơl Ih pơsăn tơlơi hơdip Ih pô trŭn ƀơi lŏn tơnah anai. Ơ Ama ah, klăm anai, ơ Ama ah, abih bang sang Ơi Adai hrŏm hơbĭt, tơlơi pơjơnum, klih yua, pơhơdơr, Ih khăp kơ gơmơi, Ih pap kơ gơmơi, Ih tŭ tơlơi tơnap tap, Ih tŭ tơlơi ruă, Ih tŭ tơlơi arăng djik djak, yua kơ tơlơi soh kơ abih bang ană mơnuih gơmơi. Tui anŭn yơh klăm anai sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi, wơ̆t kơ sang Ơi Adai jum dar, laih sang Ơi Adai tar ƀar lŏn tơnah. Laih anŭn hmâo tơlơi pơjơnum, laih pioh mông iâu laĭ, laih hrăm tơlơi pơhiăp Ih. Pioh đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ih Khua Yang. Ră anai, lŏ gơmơi či nao hơdră mơ̆ng tơlơi pơjơnum anai. Kâo rơkâo tơlơi dưi mơyang Yang Bơngăt Hiam Ih pơbŏ kơ rĭm čô gơmơi blung hlâo, Ih pơbŏ kơ anŭn pô git gai hơdră jing ơi Mê Čun. Abih bang hơdră ñu hmâo prê laih. Čang rŏk tui, rơbat tui, tui hăng hơdră hiam klă Ih pha brơi. Ih djru mĭn ding kơna Ih pô pơtô tơlơi pơhiăp. Tơlơi pơhiăp klăm anai čang pơdơr kơ rĭm čô gơmơi, thâo krăn gơmơi jing mơnuih. Ih khăp gơmơi, Ih pap gơmơi, Ih glăm abih bang tơlơi soh gơmơi. Tum brơi Ih, hrah brơi Ih, pioh brơi ƀơi bra Ih. Ơ Khua Yang sơai, klih yua anŭn gơmơi čang jơnum kơkuh pơpŭ Ih ơ Ama. Djru mĭn abih bang kơ rĭm čô gơmơi hơ̆k mơak. Djru gơmơi amăng tơlơi adoh bơni. Pơhnik ñu, kơpul adoh. Ƀing pĕ gong brŏ. Wơ̆t kơ abih bang ayŏng amai adơi, phung wang, ƀing đaŏ. Rai pơjơnum laih. Kơnang Ih bŏ blai kơ rĭm čô gơmơi hăng Yang Bơngăt Hiam Ih. Ih pơdơr pơmĭn đa kơ ƀing đaŏ Ih. Đa ƀu truh ôh, klih yua đa gun găn kơ mă bruă arăng jang gơ̆p. Tŏ taih mơ̆ng sang Ơi Adai. Tŏ taih mơ̆ng sang anŏ. Ơ Khua Yang kơnang Ih pô lŏn pơhơdơr brơi. Ih djru mĭn đa kơ wơr bĭt đa ƀu kiăng ôh, samơ̆ Ih kơnang tơlơi pap Ih. Rôp tơ̆ kơ čô gơmơi Ama ah. Mông anai ơ Khua Yang sơai, kâo pơyơr đĭ hơdră tơlơi pơjơnum anai ƀơi tơngan Ih git gai mơ̆ng blung tơl abih hơdră hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo rĭm čô gơmơi sa pran jua pơgop hrŏm hơbĭt, bơni hơơč Ih, iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ sang Ơi Adai ta dŏ be̱r. Tŏ tui tơlơi adoh mrô 106. Pơ kyâo pơkăl Pô pơklaih kâo djai. Anŭn jing Khua Yang ƀing ta Yêsu Krist. Tơdang Ñu tŭ tơlơi arăng djik djak mưč mač, arăng pŏng yơh kyâo pơkăl. khul tơlơi adoh. Tha hrăl hlăk ai hlăk krah, ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Pap ñe hlăk tha hrăl hlâo, hlăk ai tơdơi. Sa tơlơi adoh rơkâo kơ hlăk ai hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi adoh. Pơ sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng ta jum boh pơhiăp Ơi Adai. Kâo pơtĭng ană Ơi Adai. Ƀing ta dŏ dơ̆ng. Hmư̆ kâo đŏk amăng hră pơhiăp Ơi Adai, Êsai črăn 53. Ƀing ta kiăng hơdơr glaĭ kơ hmâo čih laih. Êsai črăn 53. Mơ̆ng lăn 1 truh pơ jơlan 9. Êsai 53, lăn 1 truh 9. Kâo đŏk. Tơlơi ruă nuă laih anŭn tơlơi ư ang Yang Yêsu, Yang Mêsi. Hlơi đaŏ kơ tơlơi arăng hmâo ră ruai laih kơ ƀing ta. Laih anŭn păl tơngan Yêhôwa hmâo pơrơđah laih brơi kơ hlơi. Ñu hmâo prŏng đĭ laih ƀơi anăp Yêhôwa kar hăng sa ƀĕ čơnat, kar hăng akha tơbiă rai mơ̆ng lŏn thu. Ñu ƀu hmâo rup hiam rŏ ôh, ăt kŏn hmâo tơlơi kơdrưh kơang lơi kiăng kơ ƀing ta sem lăng. Ƀu hmâo tơlơi hơget ôh amăng rup hơbŏ ñu ngă brơi kơ ƀing ta khăp. Ñu jing pô arăng mưč mač laih anŭn hơngah hĭ, hơngah lui. Mơ̆n găn tơlơi ruă nuă, thâo krăn tơlơi duăm ruă. Tŭ tơlơi arăng djik djak, tơl arăng gom hĭ ƀô̆ mơta, ƀu kiăng lăng ñu ôh. Ƀing ta ăt kŏn pơpŭ kơ ñu lơi. Sĭt yơh, ñu hmâo glăm mă laih tơlơi duăm ruă ƀing ta, hmâo gui laih tơlơi rơngot hơning ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta pơmĭn Ơi Adai hmâo taih čŏm ñu, laih anŭn ngă pơtơnap kơ ñu. Samơ̆ yua kơ tơlơi soh ƀing ta, ñu tŭ laih tơlơi rơka. Yua kơ tơlơi sat ƀai ƀing ta, ñu brŏp jŭ laih. Yua mơ̆ng tơlơi pơkơhma̱l ñu tŭ, ƀing ta dưi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yua mơ̆ng gai hnuăt ñu tŭ, ƀing ta dưi suaih mơ̆ng tơlơi duăm ruă. Abih bang ƀing ta jing kar hăng triu jrŏk jơlan, rĭm čô tui jơlan kơ ñu pô. Yêhôwa hmâo pioh laih ƀơi ñu tơlơi soh abih bang ƀing ta. Arăng kơtư̆ juă laih anŭn ngă pơtơnap kơ ñu, samơ̆ ñu ƀu ha bah amăng bah ôh. Kar hăng ană triu arăng ba nao ngă añăm, kar hăng triu kơmlô ƀơi anăp ƀing yuă blâo ñu, ñu ƀu ha amăng bah ôh. Arăng hmâo tŭ juă phat đĭ laih anŭn pơdjai hĭ ñu amăng ƀing mơnuih hơdip hrŏm hlak rơnŭk ñu. Hmâo mơ̆ hlơi pơmĭn arăng hmâo taih čŏm ñu laih anŭn pơdjai hĭ ñu yua kơ tơlơi soh ană plơi pla kâo. Arăng pioh brơi pơsat kơ ñu hrŏm hơbĭt hăng ƀing sat ƀai. Tơl ñu djai, arăng dơr ñu hrŏm hơbĭt hăng ƀing mơnuih pơdrŏng. Wơ̆t dah ñu ƀu hmâo ngă sa mơta tơlơi sat ƀai ôh, laih anŭn ƀu hmâo ôh sa tơlơi plĕč ƀlơr lơi amăng bah ñu. Ƀing ta pĭt ta iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam. Ƀơi hrơi tlam anai, Gơmơi mă tŭ tơlơi pap anăp Ih. Brơi gơmơi dŏ thâo suaih pral, thâo thuă suaih pran, dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Anŭn gơmơi hmâo pơƀut pơ anih anai kiăng hmâo tơlơi jơnum hrăm hơbĭt boh pơhiăp Ih hmâo brơi laih gơmơi đŏk. Lu hră pơkŏn dơ̆ng gơmơi kiăng sem. Ơ Ơi Adai ah, gơmơi dŏ hơdip anai yua hmâo tơlơi pap đôč. Tơdah ƀu hmâo tơlơi pap ôh, gơmơi lăp ñu djai yơh. Yua kơ tơlơi soh ƀing gơmơi hmâo ngă. Ƀing gơmơi hmâo ngă laih mơ̆ng ơi yă đưm dih ngă tơlơi soh. Ih glăm abih bang tơlơi soh anŭn, brơi gơmơi hmâo tơlơi hơdip. Tơdah Ih ƀu glăm ôh tơlơi soh gơmơi anŭn, tơdah Ih ƀu gui ôh tơlơi sat gơmơi anŭn, gơmơi anai lăp tơlơi tăm pah yơh. Bơni kơ Ih lu biă mă yua tơlơi khăp pap Ih pha brơi. Ƀơi hrơi klăm anai, hmâo lu boh plơi, lu anih jơnum pơgop hơbĭt, kiăng hơdơr glaĭ hrơi Ih tŭ tơnap tap. Ră anai gơmơi kiăng hrăm hơbĭt jơlan pơhiăp anai, rơkâo Ih dŏ hơbĭt gơmơi rĭm čô, gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Ƀơi hrơi klăm anai, ƀing ta hmâo tơlơi phŭn biă mă, mơyŭn biă mă, yua kơ ƀing ta dưi dŏ hơdip. Amăng lŏn tơnah anai hmâo lu mơnuih kiăng dŏ hơdip, truh pơ ta anai, samơ̆ ƀu dưi hmâo ôh. Lu boh anih hmâo tơlơi rŭng răng, hmâo tơlơi rơngot hning, hmâo tơlơi blah wang, hmâo tơlơi djai. Lŏn pư̆ čư̆ pơgơi, sang čah, se răm, mơnuih rơngiă, laih hmâo tơlơi lŏn pư̆ čư̆ pơgơi ia lip, lu boh lŏn čar hmâo tơlơi truh ră anai. Samơ̆ pơ ta anai hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Djơ̆ yua ta ngă hiam ôh, yua tơlơi pap Ơi Adai đôč. Ta yap tơlơi soh ƀing ană Jrai ƀe ta, amăng čar Việt Nam, soh lu hloh kơ abih bang lŏn čar. Samơ̆ yua tơlơi pap Ơi Adai pha brơi ƀing ta dưi jơnum hrup anai, tơlơi rơnŭk rơnua bơni kơ Ơi Adai. Tơlơi hrăm anai tui akŏ ñu mơ̆ng phŭn bruă mơ̆ng tổng hội dih. Ñu pha brơi ƀing ta akŏ ñu tui hăng ban đại diện ñu blang glaĭ mơ̆ng Yuan. Khua Yang glăm tơlơi soh brơi kơ ană mơnuih. Samơ̆ tơdah ta blang kơ ñu đah hloh dơ̆ng, Khua Yang glăm brơi tơlơi soh ană mơnuih. Ta hmâo đŏk laih jơlan phŭn. Abih bang ƀing ta jing kar hăng triu jŏk jơlan, rĭm čô tui jơlan kơ ñu pô, Yêhôwa hmâo pioh laih ƀơi ñu tơlơi soh abih bang ƀing ta. Tơlơi soh abih bang ƀing ta. Ta hrăm mrô sa, ta kiăng hrăm hơbĭt. Yêsu ñu glăm tơlơi soh ană mơnuih ta. Kâo pơthâo ƀing ta hiư̆m pă ta hluh mơ̆n. Glăm tơlơi soh hiư̆m kiăng laĭ. Tơdah ta pơhiăp, Yuan ñu laĭ gánh. Tơdah blang tơlơi Jrai ta ƀu djơ̆ glăm ôh. Tơlơi anong. Boh hiăp Jrai ta mơ̆ng đưm dih. Tơlơi hmâo anai ñu glăm lĕ, glăm kyâo, glăm tơmeh, glăm lĕ, glăm hmâo mơnơ̆ng hơget ñu glông, anŭn ta glăm. Samơ̆ hmâo mơ̆n anŏ Jrai ta jŭt yua gui. Gui riêu, gui kă, gui djuh, gui ia, gui dai braih, gui rơ̆k rôm, anŭn gui. Samơ̆ Yuan ñu hmâo ôh gui, ñu hmâo riêu, hmâo kă ôh. Ñu lĕ ñu anong. Ha boh gah anăp, ha boh gah rŏng. Anŭn đĕ ñu anong đôč, ñu hmâo gui ôh. Yêsu laĭ: Ơ abih bang mơnuih rơgah hăng gui kơtraŏ. Rai bĕ pơ Kâo, Kâo či brơi ƀing gơ̆ tơi. Anŭn jing iâu Jrai tơlơi gui, Yuan iâu gánh nong. Mơ̆ng anai mơ̆n kiăng kơ blang brơi ƀing ta thâo hluh. Glăm tơlơi soh hiư̆m pă kiăng laĭ. Ta hiăp đah gui tơlơi soh. Ñu mơ̆n hluh hloh. Hrup hăng ƀing ta dŏ ngă hma ta. Ta nao pơ hma ta, ta ƀuh hơget, ƀuh dram nam hơget, ta kiăng djă ba. Djuh, ta pioh ƀơi rŏng ta. Ia, gŏ, rơ̆k rôm, ƀôdah hơget, anŭn yơh ta gui. Kơ tơlơi soh anŭn kar kaĭ mơ̆n, ta gui tơlơi soh. Pô ta ngă, ta hiăp ha boh soh, jing ha boh nam trăo. Glăm ƀôdah gui anŭn, jing hrup hăng tơlơi hiăp gui mơ̆n mă. Hiăp sa soh lĕ ƀing gih anŭn. Ih glăm tŭ, ƀơi soh ih pô, ƀơi ih gui tŭ. Ha boh boh pơtâo, kâo hmâo tŭ boh pơtâo kră anŭn. Ih pioh pơ riu ih. Rơgla dơ̆ng hiăp soh sa dơ̆ng, ha boh pơtâo. Hiăp 10 wơ̆t hiăp soh lĕ, 10 boh pơtâo ƀơi rŏng ih. Ƀơi riu ih, ƀơi lô ih. Tơdah hơkră kyâo lĕ, ha wơ̆t ih ngă soh lĕ, ha ƀĕ kram. Dua ih ngă soh lĕ, dua ƀĕ kram. 10 wơ̆t ih ngă soh lĕ, dơ̆ng 10 ƀĕ kram ih glăm. Anŭn yơh glăm brơi tơlơi soh. Tơdah 1000 wơ̆t ih ngă tơlơi soh lĕ, ih hmâo 1000 boh pơtâo ƀơi rŏng ih. Anŭn ih gui tơlơi soh. Anai ta kiăng kơ thâo đah amăng hră pơhiăp hmâo čih pơthâo brơi ƀing ta. Yêsu ñu glăm brơi tơlơi soh kơ ană mơnuih ƀing ta. Ñu ƀu hmâo tơlơi soh ôh Yêsu. Ta đŏk laih tơlơi Yêsu tơpă biă mă. Amăng bah ñu ƀu ha pơhiăp ôh. Kar hăng hlô mơnơ̆ng ta ba nao arăng ngă ñăm. Arăng taih ñu ƀu ur, arăng koh ñu ƀu ur ôh. Arăng pơdjai ñu ƀu ur ôh. Hrup hăng triu, arăng yuă blâo ñu, arăng ba mơdih ñu ƀu ur ôh. Mơ̆ng pô arăng ngă đôč. Yêsu ñu ƀu hmâo tơlơi soh ôh, samơ̆ ñu glăm brơi tơlơi soh ƀing ta. Anŭn yơh ñu mă tŭ kơ ñu. Ta kiăng hrăm mơ̆n, hơget tơlơi soh anŭn. Amăng anai ñu lĕ glăm brơi tơlơi soh, hơget tơlơi soh anŭn. Hmâo ană thâo tơlơi soh, hmâo ană thâo, anŭn ta kiăng hrăm bĭt. Rôm črăn 6 lăn 23 ñu lĕ. Nua apah tơlơi soh jing tơlơi djai, gơnam Ơi Adai pha brơi jing tơlơi hơdip hlŏng lar amăng Khua Yang Yêsu Krist. Rơnŭk blung hlâo, hră Phŭn Dơ̆ng, črăn 2, lăn 15 truh 17. Ơi Adai laĭ kơ Ađam Hêwa: Ƀing gih dưi ƀơ̆ng abih bang kyâo amăng đang anai. Samơ̆ phŭn kyâo tŏng krah đang ih anăm ƀơ̆ng ôh, tơdah ih ƀơ̆ng anŭn ih djai. Ơi Adai lĕ pơthâo đah đŏng dua ñu Ađam Hêwa, hmư̆ goh wơ̆t. Ñu ngă anai, ñu pŭ anai, ñu gưt anai. Kơ tơlơi pơtă anŭn. Samơ̆ hmâo yang sat Lucifer mŭt nao amăng ala, nao hiăp bĭt hăng Hêwa. Djơ̆ ƀĭ Ơi Adai khă ƀu brơi ta ƀơ̆ng ôh boh kyâo amăng đang anai. Ala thâo goh, yang sat Lucifer thâo goh hơget Ơi Adai pơhiăp. Samơ̆ ñu mơnĭt plĕč, ñu nao plư, hiăp pleh ploh dơ̆ng. Djơ̆ ƀĭ Ơi Adai ƀu brơi ôh ta ƀơ̆ng boh kyâo amăng đang anai. Hêwa glaĭ, laĭ glaĭ, Ơi Adai brơi ta ƀơ̆ng anai, phŭn abih phŭn boh kyâo, boh troh amăng kyâo đang anai. Samơ̆ tŏng krah đang anŭn ñu ƀu brơi ta ƀơ̆ng ôh, tơdah ta ƀơ̆ng phŭn kyâo anŭn ta či djai. Ƀu brơi tĕk, ƀu brơi ruah djơ̆ mơ̆n. Hêwa laĭ. Samơ̆ yang sat ñu hmâo mơnĭt ala anŭn ñu laĭ: Huai ôh, tơdah ih ƀơ̆ng ih ƀu djai ôh. Ih či rơgơi hrup hăng Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn yơh jing ngă brơi Adam Hêwa đing kơ Ơi Adai. Ơi Adai hiăp ƀu tơpă ôh. Ala lĕ huăi djai ôh, samơ̆ Ơi Adai lĕ djai, pơpă djơ̆ ñu. Ñu ƀu thâo krăn pă djơ̆ ôh. Ñu anŭn đing Ơi Adai lĕ ƀu gih. Pơdŏp ƀu brơi ƀơ̆ng ôh huĭ kơ tơlơi rơgơi. Anŭn ñu lŏng ƀơ̆ng lŏng lăng, yua ñu thí nghiệm. Ƀơ̆ng lăng djai hơbĭ. Anŭn ñu pĕ boh kyâo anŭn laih ñu ƀơ̆ng. Ñu ƀơ̆ng lĕ ƀu truh djai ôh, samơ̆ ngă brơi kơ ñu hmâo tơlơi hiam mih. Ñu brơi kơ rơkơi ñu Adam dơ̆ng, yua khăp đơ rơkơi bơnai. Mơ̆ng anŭn yơh ñu ƀơ̆ng. Dua ñu ƀơ̆ng giŏng anŭn ñu lŏn laih. Mơ̆ng boh kyâo mơ̆n ngă brơi kơ ñu thâo rơgơi, thâo hluh, ƀuh glaĭ kơ ñu jing sa čô mơnuih dŏ phrâo. Ƀuh glaĭ ñu phrâo, lĕ ñu hmâo tơlơi rơgơi mơ̆ng boh kyâo dơ̆ng, hmâo tơlơi thâo mlâo. Ñu hmâo tơlơi mlâo dơ̆ng lĕ, hmâo tơlơi rơgơi dơ̆ng, kiăng sem mă ngă gŏm hĭ drơi jăn ñu anŭn. Jing hĭ pĕ hla kyâo ñam, jing hĭ băn khăn ao ñu. Rĭm hrơi sĭt hla kyâo hăng gŏm drơi jăn ñu, samơ̆ ƀu dưi ngă nanao. Laih anŭn mă mơ̆ng anŭn anŭn, jing nua pah tơlơi soh anŭn jing tơlơi djai. Adam Hêwa djai, đah truh ta anai djai. Anai yơh, nua pah tơlơi soh anŭn jing tơlơi djai. Mơ̆ng Adam truh pơ rơnŭk ta anai. Dua dơ̆ng tơlơi soh rơnŭk Nôê, hră Čơdơ̆ng Mơ̆ng Phŭn, črăn 6, lăn 13, 14, 11, 13. Ơi Adai laĭ kơ Nôê: Ơ Nôê, kâo kiăng pơrơngiă laih abih laih lŏn tơnah anai, kâo ƀu kiăng pioh tah. Kâo anŭn jăk, kâo hơi jăk, kâo hrih ană mơnuih mơnam lŏn tơnah anai soh sat ăl. Kâo či pơrơngiă laih ñu abih yơh. Yua kơ tơlơi soh ƀing gơñu. Ngă tui pô ñu kiăng. Ƀu ngă tui tơlơi Ơi Adai kiăng ôh. Anŭn yơh ñu jrŏk jơlan. Ngă tui pô ñu kiăng. Ơi Adai brơi ia lip nua pah tơlơi soh anŭn. Ơi Adai brơi ia lip pơdjai abih kơnơ̆ng kơ sapăn čô hơdip tơpă hiam. Sang anŏ ơi Nôê đôč. Anŭn yơh jing yua mơ̆ng tơlơi soh anŭn ba tơlơi djai. Ơi Adai prai, yua kơ Ơi Adai tơpă. Ƀuh ƀing mơnuih soh. Khŏm prai. Khŏm djai. Tơlơi soh rơnŭk Abraham. Kar kaĭ mơ̆n. Abih bang ană mơnuih leng kơ kơkuh rup yang. Tơl lĕ Abraham ih tơbiă mơ̆ng sang anŏ ih, mơ̆ng kơnung djuai, mơ̆ng plơi pla ih, nao pơ anih kâo črâo brơi ih, ih či dŏ pơ adih. Ih đuaĭ ataih mơ̆ng anih arăng kơkuh rup yang. Sang anŏ plơi pla ñu kơnung djuai ñu ăt kơkuh rup yang mơ̆n, kiăng tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang anŏ ñu. Abraham gưt asăp nao pơ anih hơjăn păn kiăng huăi kơkuh rup yang. Samơ̆ hmâo mơ̆n tơlơi soh plơi Sôđôm Gômôrơ. Hmâo tơlơi soh prŏng biă mă. Ơi Adai khŏm pơrai hĭ hăng apui kơdir. Yua Ơi Adai tơpă. Hăng mơnuih soh lĕ Ơi Adai khŏm pơdjai. Truh rơnŭk Môis dơ̆ng, hră Tơbiă črăn 32, lăn 33 truh pơ 33 truh 35. Ơi Adai laĭ: Ƀing gơñu dŏ hơdip ƀu hmâo tơlơi gưt asăp Ơi Adai dŏ ôh. Hlăk Môis nao pơ čư̆ Sinai kiăng mă 10 tơlơi juăt. Kiăng ba ƀing Israel thâo tơlơi juăt anŭn črâo pơ ñu lăn hiam lăn sat. Ană tŭt tơguan ƀu năm ôh, ñu ngă rup trah hăng rơmô. Laih anŭn Ơi Adai hil biă mă. Laih Ơi Adai brơi tơlơi truh ƀing gơñu. Suă hĭ anăn ñu, ƀu hmâo ƀơi lŏn tơnah dơ̆ng tah. Ơi Adai čih laih anăn dôm ƀing ñu 2 triệu, tơbiă mơ̆ng čar Êjip, kiăng kơ nao čar Kanaan, čih anăn ñu ƀiă laih. Amăng hơdrôm hră, anăn ƀing ñu jing ƀing Israel. Samơ̆ yua kơ ñu ƀu gưt asăp ôh, ngă tui tơlơi ñu kiăng. Ơi Adai sut hĭ anăn ñu ƀu hmâo anăn rah. Ƀing gơñu djai, čơdơ̆ng mơ̆ng ñu dŏ amăng čư̆ Sinai anŭn nao truh čar Kanaan ƀing ñu hlăk rơnŭk anŭn ƀing ñu tha weh, djai abih pơ jơlan. Ƀu nao truh čar Kanaan. Ană ñu tơkeng phrâo dơ̆ng anŭn kơh nao truh pơ čar Kanaan dih. Yua kơ tơlơi soh, Ơi Adai tơpă ană mơnuih mă tơlơi soh khŏm djai. Abih bang. Anŭn jing. Rơnŭk Yêsu dơ̆ng rơkơi mơ̆n. Rơnŭk Yêsu. Djơ̆ anŭn ƀing ñu tơguan kơ Yang Mêsi, Yang Mêsi rai laih. Ñu đaŏ, ñu pŭ, ñu gưt kơ Yang Yêsu. Yêsu ngă hiư̆m pă, Yêsu pơtô hiư̆m pă. Yêsu pơdah lu bruă hiam biă mă. Ƀuh bum brơi thâo đah, kơnưl brơi thâo hmư̆, mlâo thâo pơhiăp. Wen thâo rơbat, ruă duăm dưi suaih. Djai dưi hơdip glaĭ. Tơ ia pă asơi Ơi Adai hrih, rơma boh mi hăng dua drơi akan čem 5000 čô ƀơ̆ng rơbeh pai, 12 triu. Ơi Adai khăp, anŭn jing Yang Mêsi trŭn rai. Git gai ñu wơ̆t tơdang dŏ amăng kơruih čar Rôm, samơ̆ gah bơngăt ƀing gơñu hmâo Yêsu ngă pơtao kơ ñu laih. Yêsu ngă khua ñu laih, ñu kơnơ̆ng gưt gah bơngăt đaŏ kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Yêsu jing pơtao kơ ñu. Samơ̆ gah drơi jăn anai ƀing Rôm git gai wai lăng. Samơ̆ gơñu amuñ pơiăng hăng Yêsu. Yua kơ Yêsu khăp kơ Ơi Adai, tang biă mă. Pơtô blang kiăng thâo kơhma̱l soh. Pơtô blang kiăng kơ abih phrâo. Samơ̆ ƀing Pharisi, Sadusi amăng bah ñu jing pơtô tơlơi đaŏ, bruă ñu ngă ƀu hmâo hơdip amăng tơlơi đaŏ. Yêsu nao pơ plei Yêrusalem. Arăng hur dreo, Hôsana, Hôsana. Pơtao rai hăng tơlơi rơnŭk rơnua pơ plei Yêrusalem. Ƀing ñu huĭ biă mă. Ñu hlơi anŭn. Yêsu khă bĕ ƀing ding kơna, ƀing mơnuih hur dreo anai. Huĭ kơ laĭ Yêsu jing pơtao. Yua ñu dŏ gah yŭ pơtao Rôm. Wai lăng, pơtao Sêsar. Tơdah hmâo pơtao pơkŏn dơ̆ng lĕ, huĭ kơ pơplih lŏn čar ñu, anŭn Rôm či pơdjai hĭ abih bang ƀing Israel. Ñu ƀu huĭ ôh kơ Ơi Adai, hăt huĭ kơ ƀing Rôm hloh. Yua anŭn arăng pơpŭ kơ Yêsu lu đơi. Ñu laĭ răm biă mă. Kơnh arăng pơpŭ kơ Yêsu kơnh ƀing than Rôm rai pơdjai hĭ ƀing Israel. Ñu duah lu čră črăn kiăng pơdjai Yêsu, ƀu hmâo čră črăn ôh. Laih anŭn Yêsu nao pơ sang yang plei Yêrusalem. Ƀuh ƀing mơnuih sĭ mơnia drŏ čan. Phara biă mă. Sang yang anŭn sang kơkuh pơpŭ. Sang yang anŭn sang iâu laĭ. Ñu pơjing hĭ sang yang anŭn sang sĭ mơnia drŏ čan. Amăng sa thŭn sa wơ̆t, ƀing gơñu nao pơ plei Yêrusalem, abih bang amăng čar Israel. Phara tỉnh, phara thành phố tơ mơ̆n. Ană mơ̆ng Quy Nhơn, ană mơ̆ng Bình Định, ană mơ̆ng Sài Gòn, ană mơ̆ng Đà Nẵng. Ñu truh nao pơ, mô tô pơ Hà Nội, nao pơ Hà Nội dih. Ƀing rĭm čô ñu djă ba čim kơtrâo, rĭm čô ñu djă ba bê, rĭm čô ñu djă ba triu. Kiăng nao ƀơ̆ng hơdơr glaĭ hrơi ƀơ̆ng tơlơi găn. Ơi Adai pơklaih ñu laih mơ̆ng čar Êjip. Hlăk ñu anŭn ñu ƀơ̆ng triu, ƀơ̆ng bê, ƀơ̆ng bơbih, ƀơ̆ng jet, ƀơ̆ng jet met, ƀơ̆ng hăt hot. Klang ñu, ƀŭ hĭ ñu, čuh hĭ ñu, ƀu hmâo bruă hơget rơbeh ôh. Ƀu brơi ôh, tơdah čô sa boh sang ƀiă mơnuih, khŏm dua boh sang, klâo boh sang, čuh hrŏm hơbĭt, ƀơ̆ng hrŏm hơbĭt, kiăng ƀiă abih mơtam. Hơdơr glaĭ, kiăng jet met, tơbiă đuaĭ mơ̆ng čar Êjip anŭn nao pơ čar Kanaan. Ƀing ñu ngă laih Ơi Adai mă drah triu anŭn pik ƀơi tăng glang, ƀơi bah amăng, hlơi sang anŏ pă pik drah anŭn, jing ling jang găn hĭ, weh đuaĭ, ƀu pơdjai ôh sang anŏ ñu. Samơ̆ hlơi ƀu hmâo drah Israel tŭ, ƀing čar Êjip tŭ, ling jang nao pơdjai hĭ ană čua ñu. Tui anŭn rĭm sa thŭn sa wơ̆t, ƀing gơñu pơ Israel khŏm ngă hơdơr glaĭ. Tui anŭn ƀing ñu hmâo rĭm thŭn. Anŭn djă ba bê ñu, djă ba triu ñu, djă čim kơtrâo ñu, mơ̆ng Quy Nhơn dih. Anŭn mơ̆ng Gia Lai nao pơ Hà Nội, mơ̆ tơ mơ̆ng anai nao pơ Sài Gòn, tah biă mă. Anŭn rơbat đôč ƀu hmâo đĭ xe ôh. Anŭn anai jing hĭ sa tơlơi tơnap gleh biă mă. Anŭn tha sang yang ñu hmâo pơmĭn, hiam mơ̆n. Ñu laĭ ta ngă anai ƀu geh ôh, ƀu găl ôh. Hiam ră anai, ta khŏm sĭ mơnia, sĭ triu pơ anai, ruah triu hiam, sĭ bê pơ anai, ruah bê hiam, sĭ čim kơtrâo pơ anai, ruah čim kơtrâo hiam. Ƀing ñu rai kơnơ̆ng djă pơprăk đôč. Rai blơi triu pơ anai. Djơ̆ laih, ƀing ñu sĭ, hrup hăng pơ sang jơnum ta anai. Samơ̆ hmâo jum dar anŭn sĭ. Laih anŭn ƀing ñu sĭ anŭn hmâo pơmă biă mă. Hơdrơi triu, hmâo 1 triệu, ñu khŏm sĭ 2 triệu mă. Hơdrơi bê anŭn 500, ñu khŏm sĭ truh pơ 700, 800 mă. Ƀing tha sang yang, ƀing khua ngă yang, lơi kơmlai biă mă. Hmâo lơi biă mă, hmâo tŭ yua biă mă. Ƀing pơdrŏng, ñu rơbeh bai, ñu hơ̆k mơak. Samơ̆ ană plơi pla tơnap tap biă mă. Prăk lĕ, djă ba prăk mơ̆ng Sài Gòn anai rai anai, prăk ƀu hiam khŏm plih prăk ñu mơ̆. Ha prăk anŭn jing dua prăk mơ̆. Dua prăk jing sa prăk ñu. Tui anŭn ngă brơi kơ tơlơi klĕ dŏp lĕn ƀlŏr anŭn lu đơi. Yêsu nao puh đuaĭ. Gih pơjing sang yang kâo jing sang yang sĭ mơnia drơi čan gri grañ, klĕ dŏp. Đuaĭ gih mơ̆ng anai. Mă hrĕ kuĭ, puh đuaĭ ƀing gơñu, mă ƀang rai klŭ đuaĭ. Abih bang ƀing gơñu ƀu hmâo sĭ mơnia drơi čan dơ̆ng tah. Laih anŭn ƀu hmâo kơmlai dơ̆ng tah. Abih bang ƀing ñu hil dơ̆ng tĭt kơ Yêsu. Tơl mông hrơi anŭn. Dŭm hrơi tơdơi kơ anŭn Yêsu nao iâu laĭ pơ đang Gêtsêmanê. Ƀing duah jơlan hiam pă mă kiăng mă Yêsu ƀu thâo hmâo. Anai, ñu nao. Hmâo sa čô yang sat mŭt nao Yuđas Iskariôt. Ñu laĭ: Ơ, ră anai hmâo laih, gih kiăng duah Yêsu. Gih brơi prăk kâo. 30 prăk. Kâo či črâo brơi Yêsu kơ ƀing gih. Ƀing ñu brơi 30 prăk. 30 prăk ƀu thâo krăn ôh. Dŭm prăk ƀing ta ră anai. Tui yang laĭ anŭn 30 prăk dưi blơi sa čô hlŭn. Sa čô hlŭn 30 prăk. Nua prăk blơi ha čô hlŭn, jing 30 prăk anŭn. Anai Yuđas ñu nao, ñu pô pă kâo čŭm anŭn, pô anŭn ƀing gih mă hŏ, anăm mă tơtan ôh. Yua kơ rĭm čô ƀing ding kơna hmâo blô kang sa đôč. Hrup sa đôč, Yêsu blô kang, ƀing ñu blô kang mơ̆n, ƀu thâo krăn ôh hlơi pô. Mlam dơ̆ng. Ƀu hmâo apui lêtrik ôh, kơ djă apui rŏk đôč. Tơl ñu huĭ tơwơl, anai lĕ pô pă kâo čŭm anŭn gih mă anŭn hŏ. Anŭn ñu kơkuh kơ Yêsu, laih čŭm Yêsu, arăng mă. Mă Yêsu. Ñu yua tơlơi čŭm anŭn, kiăng pơkơnăl mă Yêsu, Yêsu. Arăng ba Yêsu, arăng taih Yêsu. Arăng phak Yêsu. Arăng phat kơđi Yêsu. Tui tơlơi phiăn arăng phak, arăng phat kơđi tah hrơi. Samơ̆ ñu yua mlam anŭn phat kơđi. Kiăng plĕ tơlơi soh. Tơdah ñu mă tơlơi soh, kơ dưm tơlơi soh anai, dưm tơlơi soh adih. Samơ̆ ƀu găl ôh. Truh hrơi mơguah, mơguah ba nao pơ Pilat phat kơđi. Pilat phat kơđi ƀu ƀuh tơlơi soh ôh. Ba pơtao Sêsar, Sêsar phat kơđi ƀu ƀuh tơlơi soh ôh. Samơ̆ Pilat ñu ngă pă mơ̆ ñu kiăng pơklaih mơ̆n kơ Yêsu. Samơ̆ ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Ñu khŏm tơña glaĭ amăng plơi pla. Ñu ră anai, tui tơlơi phiăn, djơ̆ hrơi phiăn ƀơ̆ng tơlơi găn, ngă lễ lớn anŭn, khŏm tơbiă sa čô mơnă. Yua kơ amăng anŭn hmâo ƀing tơpul krŭ ngă kơ tơlơi rơgao krŭ lŏn čar, kiăng kơ blah đuaĭ ƀing Rôm, đuaĭ ƀing ñu tơgŭ lu biă mă, abih ƀing gơñu dŭm pluh čô ngă, arăng hmâo mă krư̆ nao pơdjai. Samơ̆ Barbas lĕ jing sa čô mơnuih krŭ, pơdjai mơnuih, arăng krư̆ hĭ ñu. Ñu anŭn lăp djai. Samơ̆ ơi Pilat tơña: Gih kiăng kâo pơklaih hlơi? Pơklaih Yêsu jing pơtao Yuđa anai, ƀôdah pơklaih kơ Barbas? Abih ană plơi pla djơ̆ biă mă ñu Barbas yơh jing mơnuih soh. Samơ̆ Barbas ngă djơ̆ tui ană plơi pla tơgŭ krŭ kiăng kơ plih lŏn čar. Samơ̆ Yêsu lĕ ñu kiăng Yêsu mơ̆n ngă pơtao, wơ̆t ană plơi pla. Samơ̆ Yêsu hơngah ƀu kiăng ngă pơtao kơ drơi jăn ôh. Ñu ñă reh Yêsu. Ñu tŭm lu tơlơi soh, kiăng pơdjai. Tui tơlơi phiăn ñu, ƀing Israel ƀu dưi pơdjai mơnuih ôh. Yua dŏ kơ Rôm, ƀing Rôm kơh dưi pơdjai mơnuih. Tŭm tơlơi soh ñu ngă ƀu lăp djai ôh. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi soh. Ơi Pilat tơña, arăng mă tơlơi soh ñu. Djơ̆ mơ̆n ih jing pơtao. Ñu lu tơlơi soh pơkŏn ñu plĕ. Yêsu ƀu hiăp ôh. Samơ̆ laĭ, djơ̆ mơ̆n ih jing pơtao, Yêsu laĭ, ơ, ih laĭ djơ̆ laih. Ñu laĭ ƀu hmâo kiăng kơ sem tơlơi soh dơ̆ng tah. Yua tơlơi soh ƀing Israel khŏm hmâo dua čô hmâo pô bằng chứng. Ñu pơhiăp, ñu laĭ, ñu ngă, hmâo dua čô, hmư̆ hrŏm hơbĭt, anŭn kah thâo krăn mă tơlơi soh. Tơdah pô laĭ, pô laĭ čô čô ƀu thâo. Samơ̆ ƀơi mông anŭn hmâo bằng chứng ƀơi 70 dŭm čô thâo krăn. Ta hmư̆ rơđah laih, tơlơi soh ñu anai, ñu pơjing mơ̆ ñu jing pơtao kơ ƀing Israel. Yua anŭn anai ƀing Israel ñu huĭ biă mă. Tơdah ñu jing pơtao lĕ huĭ kơ ƀing čar Rôm pơrai ƀing ñu. Ñu hiam hloh. Djai ñu pơkiaŏ pơkăl, djai pơkiaŏ pơkăl. Anŭn jing Pilat mă hrĕ taih. Taih Yêsu giŏng drah abih drơi jăn ñu. Brơi than taih. Giŏng anŭn kiăng klaih rơngai. Samơ̆ hmâo bơnai ñu čih hră pơit rai. Ơ Pilat, anăm ngă sat kơ pô hiam klă ôh, yua kơ rơpơi mơnơ̆ng anai gleh mă. Ñu duah jơlan dră mă kiăng pơklaih brơi kơ Yêsu dơ̆ng ƀu thâo pơklaih tah. Yua tơdah ih pơklaih Yêsu dơ̆ng, ih ƀu jing ngă gưt hăng ƀing Israel tah. Ñu huĭ kơ Israel glưh hĭ ngă khua, ƀu hmâo wai ngă khua phat đĭ amăng čar Israel dơ̆ng tah. Yua anŭn ñu khŏm wai grê ñu, anŭn ñu jao Yêsu kơ arăng phat đĭ nao pơdjai hĭ. Anŭn yơh Yêsu ƀu hmâo tơlơi soh. Pilat pô khăt phat đĭ ƀu hmâo tơlơi soh. Pơtao Sêsar ĕp phat đĭ ƀu hmâo tơlơi soh. Samơ̆ djai pơala brơi kơ Barbas. Rơđah đong biă. Hmâo sa ƀing phat đĭ tơña laĭ dơ̆ng hiam hloh Yêsu djai pơala brơi ană plơi pla. Tơdah Yêsu ƀu djai ôh, kŏn ƀing Rôm lĕ ñu ngă pơtao Yang Mêsi anŭn, kŏn blah pơrai ƀing ta. Sa čô pô khua phat đĭ amăng plơi pla ñu laĭ hiam hloh brơi sa čô djai pơala brơi. Anŭn ñu hiăp krĕp djơ̆ tui hăng hră Êsai hmâo čih laih. Tơlơi Yêsu ba nao anih tơnap tap, ba tơlơi taih amang, arăng čuh ia bah, arăng taih ñu ruă nuă biă mă. Hơdră Ơi Adai hmâo dưm dăp laih. Yua anai chương trình của Đức Chúa Trời hmâo hơdră dưm dăp laih. Mơ̆ng đưm dih. Adam ngă tơlơi soh, Ơi Adai hmâo pơrai laih. Ơi Adai brơi ñu sĭt hăng hla boh hra, boh hra hơget anŭn sĭt drơi jăn ñu. Ơi Adai mă triu, pơdjai hĭ triu anŭn, lŏk tŏ klĭ ñu ngă sum ao brơi kơ Adam hăng Êwa. Jing rup tơlơi pơkơnăl anŭn, Yêsu khŏm djai brơi kơ mơnuih soh. Laih anŭn Isak, Abraham pơyơr Isak anŭn, pơ ngă yang kiăng djai lĕ ngă yang kơ Ơi Adai. Yua Ơi Adai rơkâo kiăng kơ Abraham ba Isak ngă yang kơ ñu. Samơ̆ Ơi Adai pơtô brơi triu djai pơala brơi kơ Isak. Kiăng kru pơkơnăl anŭn jing Yêsu khŏm pơdjai pơala brơi ană mơnuih soh. Djơ̆ hrơi mông ñu djai yơh. Anai Yêsu tŭ mă tơlơi djai. Amăng hră Philip ñu hmâo čih laih. Kâo rơ̆k glaĭ ƀing ta Philip črăn 2 hmâo čih đah bruă kơ Yêsu trŭn rai mơ̆ng tơnah anai. Ƀing ta juăt hmư̆ laih. Samơ̆ ta kâo đŏk glaĭ kiăng ƀing ta thâo đah. Mơ̆ng jơlan anai brơi ƀing gih pơmĭn lăng kar hăng Yêsu hmâo pơmĭn laih. Yêsu hmâo kơnuih Ơi Adai pô, laih anŭn Ñu dưi pơđơr hăng Ơi Adai, samơ̆ Ñu ƀu pơgô̆ ngă jing đơr hăng Ơi Adai ôh. Kơđai glaĭ Ñu pô kiăng lui hĭ mơđơr, laih anŭn Ñu mă kơnuih ding kơna. Ñu jing hĭ mơnuih, laih anŭn pơđah jing drơi jăn mơnuih. Giŏng kơ Ñu jing sa čô mơnuih, Ñu luă gŭ Ñu pô, laih anŭn gưt asăp Ama Ñu djai, tơl djai, tŭ tơlơi djai pơ kyâo bơrơkal. Yua kơ anŭn yơh Ơi Adai pŭ Ñu jing prŏng biă mă, laih anŭn brơi anăn Ñu jing yom, prŏng yom hloh kơ abih bang anăn. Kiăng kơ amăng anăn Yêsu abih bang ƀing amăng adai lŏn tơnah, laih anŭn gah yŭ kơ lŏn tơnah, leng kơ tŏ tơŭt ƀơ̆ng kơkuh kơ Ñu. Laih anŭn abih bang jơlah mơnuih či pơhaih anăn Yêsu Krist jing Khua Yang kiăng kơ pơư pơang kơ Ơi Adai Ama. Anai hră anai hmâo čih pơthâo hlâo laih. Yêsu gưt asăp Ơi Adai. Trŭn rai djai pơ kyâo bơrơkal kiăng song mă pơklaih ƀing mơnuih soh. Hlăk Adam Êwa triu djai pơala brơi. Hlăk Nôê ƀu hmâo hlơi pô djai brơi ôh, ƀing ană mơnuih khŏm djai pô ñu. Mơnŭk pơtao, mơnŭk Abraham. Plei Sôđôm ngă tơlơi soh, ƀu hmâo pô pơala brơi ôh, djai abih. Rơnŭk Môis ƀing ngă tơlơi soh, ala čoh abih bang ƀing Israel. Ƀu hmâo pô pơala brơi ôh. Samơ̆ hmâo rup tơlơi kơnăl. Ơi Adai laĭ kơ Môis, ih ngă rup hăng kông, ala hăng kông. Pô bác sĩ ră anai mơ̆ng ao ñu čih rup ala ia abih. Mă rup ala anŭn yŏng đĭ gơ̆ trul. Kiăng hlơi pô ala čoh ñu anŭn, ñu lăng đĭ pơ gơ̆ trul anŭn, ala čoh ñu ƀu djai ôh, ñu suaih. Hlơi pô gưt asăp lăng đĭ anŭn kiăng laĭ Yêsu djai pơ kyâo bơrơkal. Abih bang tơdơi kơ anŭn dơ̆ng, rơnŭk Yêsu ƀing ñu tơwăl. Djơ̆ biă mă Yêsu rai pơ lŏn tơnah anai ngă hiam kiăng pơklaih ƀing gơñu mơ̆ng gah kơnuih tơlơi soh sat. Pơjing ƀing ñu jing mơnuih huĭ pŭ Ơi Adai. Ƀu kiaŏ tui ƀing Rôm hăng čar pơkŏn ôh. Samơ̆ ñu pơdjai Yêsu. Nua tơlơi pơpah tơlơi soh anŭn jing tơlơi djai. Thŭn 70, ƀing ñu tơgŭ krŭ. Blah glaĭ ƀing Rôm, ƀing Rôm nao pơrai abih, taih abih pơ sang yang plơi pla ñu. Pơdjai abih bang ƀing khua tơhan, sĭ abih ană plơi pla tar ƀar lŏn tơnah anai. 1778 thŭn. 1787 năm thŭn dŏ hlŭn mơ̆ng lŏn čar. Čar ñu rơngiă abih. Truh pơ thŭn 1948. Ơi Adai brơi glaĭ kơ ñu hmâo lŏn čar pô ñu. Truh ră anai ñu hmâo 75 thŭn. Nua apah tơlơi soh, ƀing ñu pơdjai Yêsu anŭn lŏn čar ñu rơngiă abih. Samơ̆ yua Ơi Adai ta pap, Ơi Adai djai hrua brơi tơlơi soh ƀing gơñu. Tơdah ƀing gơñu kơhma̱l, Ơi Adai pap brơi. Ƀing čar Đức pơdjai lui ƀing Israel truh pơ 2 triệu. Kơ lĕ abih lŏn tơnah anai hil biă mă. Hlơi ƀing djai anŭn? Ƀing Martin Luther. Ñu hil biă ƀing Israel, yua Israel djai lui Yêsu. Ƀing đaŏ kơ Ơi Adai, gah Công giáo. Tơl anai kơ ñu hil ƀing Israel, pơdjai lui ƀing Israel, mơ̆ng čar Đức. Yua kơ Israel djai lui Yêsu. Nua tơlơi pơpă tơlơi soh anŭn jing tơlơi djai. Laih anŭn ƀing Israel đuaĭ dŏp pơ čar Liên Xô, Liên Xô rông ba. Israel đuaĭ dŏp pơ čar Mi, Mi rông ba. Gah rơngiao kơ čar gah châu Âu anŭn djai abih. Ƀing čar rơnŭk anŭn Hitler ñu mă tŭ rup. Yua kơ Hitler, Martin Luther ƀu djai ôh, yua laĭ kơ kơ lĕ tơmpah kơ ƀing Israel đôč. Ƀu djai ôh, samơ̆ ƀing Công giáo hil kơ rơkơi mơ̆n. Anŭn yơh Martin Luther anŭn, pap ñe, pô phát xít Đức anŭn, Hitler anŭn yơh. Ñu muañ iăng kơ Israel rơgơi đơi. Anŭn ñu nao pơdjai hĭ abih bang ƀing Israel. Yua kơ tơlơi soh ƀing Israel hmâo ngă laih. Ră anai hiư̆m pă ƀing ta? Tơlơi soh rơnŭk ta anai hiư̆m pă? Hơget tơlơi truh ƀing ta? Tơlơi soh rơnŭk anai, ƀu tŏng ten amăng tơlơi đaŏ. Amăng hră Pơrơđah črăn 22, lăn 8. Kâo đŏk ƀing ta. Hră Pơrơđah črăn 22 lăn, pap ñe 21 lăn 8. Samơ̆ ƀing mơnuih lil, ƀing ƀu tŏng ten amăng tơlơi đaŏ, ƀing mơnuih soh sat, ƀing pơdjai mơnuih, laih anŭn ƀing ngă piu, ƀing ngă pơjâo, ƀing kơkuh hrui rup, laih abih bang ƀing hiăp ƀlŏr, gơñu či dŏ amăng dơnao apui, sum kơñĭ dŏ ƀơ̆ng, tơlơi anai jing djai tal dua. Yêsu djai pơala brơi kơ hlơi pô ñu ka đaŏ kơ Ơi Adai ôh, Yêsu djai pơala brơi. Samơ̆ giŏng mơ̆ng đaŏ laih, tơdah ih ngă soh lĕ, ih khŏm nao tơlơi phat kơđi. Amăng hră Pơrơđah mơ̆n črăn 20. Mă mơ̆ng črăn 5 truh 6 ñu čih anai. Gơñu hơdip glaĭ laih anŭn wai lăng kar hăng pơtao hrŏm hăng Krist amăng 1000 thŭn. Ƀing gơñu yơh jing ƀing hơdip glaĭ blung hlâo. Kŏn kơ ƀing mơnuih djai pơkŏn ƀu hmâo hơdip glaĭ ôh, tơl giŏng 1000 thŭn mơ̆i. Ăt klă yơh, yun hiam yơh kơ hlơi pô ƀing hơdip glaĭ blung hlâo. Tơlơi djai tal dua ƀu hmâo tơlơi dưi ƀơi gơñu ôh. Gơñu jing pô ngă yang kơ Ơi Adai, laih anŭn kơ Yang Krist. Gơñu či wai lăng hrŏm hăng Ñu amăng 1000 thŭn. Bơ kơ ƀing đaŏ tŏng ten, hiam klă, hmâo anăn čih laih amăng hơdrôm hră tơlơi hơdip nao hlŏng lar. Ñu ƀing djai laih či hơdip glaĭ. Ƀing ka djai ôh či plih drơi anăn phrâo dŏ hrŏm hăng Yêsu 1000 thŭn ƀơi lŏn tơnah anai. Tơlơi soh ñu đưm dih, mơ̆ng ñu đaŏ, Ơi Adai ƀu yap pă dơ̆ng tah. Samơ̆ mă mơ̆ng hrơi ñu đaŏ anŭn, Yêsu glăm brơi tơlơi soh ñu. Pơ̆ng laih hrŏm Yêsu ƀơi kơyâo bơrkal tơlơi soh sat ƀing ta. Yua anŭn yơh ƀing ta ƀu hmâo ngă tơlơi khăp ngă tơlơi soh ƀing ta. Rôm črăn 6. Kâo lăng ƀing ta. Tui anŭn hơget ta či laĭ lĕ, djơ̆ mơ̆n ƀing ta ngă soh nanao arăng amăng tơlơi soh, kiăng kơ tơlơi pap Ơi Adai brơi lu tui? Sĭt ƀu djơ̆ ôh, ƀing ta hmâo djai laih gah kơ tơlơi soh. Hiư̆m ră anai ƀing ta ăt kiăng hơdip amăng tơlơi soh dơ̆ng lĕ? Ƀing ta ƀu thâo ôh hă abih bang ƀing ta hmâo tŭ baptem amăng Yang Yêsu Krist, jing ƀing ta hmâo tŭ baptem hrŏm hăng amăng tơlơi djai Ñu. Tui anŭn ƀing ta jing kar hăng arăng dơr laih amăng tơlơi ngă baptem hrŏm hăng tơlơi djai Ñu. Kiăng kar hăng Krist hmâo hơdip glaĭ laih mơ̆ng mơnuih djai amăng tơlơi ang yang Ama Ñu, ăt tui anŭn mơ̆n ƀing ta dưi rơbat amăng tơlơi hơdip phrâo. Ƀing ta hmâo hơdip phrâo laih. Tơlơi soh ƀing ta, tơlơi hưp ham ƀing ta, tơlơi hlĭn ƀlŏr ƀing ta, tơlơi ƀrưh mơhiăh ƀing ta, tơlơi gao ang ƀing ta, Yêsu glăm tŭ djai laih ƀơi kơyâo bơrkal laih. Hlơi pô đaŏ kơ Yêsu Krist, ñu ƀu hmâo klĕ dŏp, ƀu hmâo hlĭn ƀlŏr, ƀu hmâo ƀrưh mơhiăh, ƀu hmâo gao ang, ƀu hmâo hơdip tơtăn dơ̆ng tah. Yua kơ tơlơi djai anŭn Yêsu glăm laih. Anai jing tơlơi mơyun hiam kơ ƀing ta yơh. Tơlơi tŭ yua biă mă yơh kơ Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrkal. Ơi Adai ƀu phak ta dơ̆ng tah. Hlơi pô đaŏ kơ Yêsu Krist. Laih anŭn Ơi Adai ngă brơi ƀing ta rơnŏm glaĭ hăng Ơi Adai, Ơi Adai tơpă hiam ƀing ta mơnuih soh sat. Lăp ñu Ơi Adai phak ƀing ta. Samơ̆ yua Yêsu djai laih, ta hăng Ơi Adai rơnŏm laih. Tơlơi tŭ yua ƀing ta dơ̆ng. Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrkal abih bang tơlơi soh ta rơgao laih, ƀing ta ka đaŏ đưm pap brơi abih. Tơlơi soh ră anai tơl ta phaih ta Ơi Adai hmâo pap brơi mơ̆n. Klâo dơ̆ng, tơlơi tŭ yua mơ̆ng hlơi pô đaŏ kơ Yêsu Krist anŭn. Amăng hră Rôm črăn 8 lăn 1, lăn 4, lăn 25, črăn 5 lăn 1 ñu laĭ: Hlơi pô đaŏ sĭt hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Yêsu Krist djai pơala brơi laih. Ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tơlơi ruă duăm ta Yêsu glăm laih. Tơlơi soh ta Yêsu tŭ laih. Ƀing ta sem glaĭ. Kâo abih bang ta gŭ dơ̆ng. Ta sem glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta mơ̆ng rŏng. Hmâo mơ̆n tơlơi ta ngă soh. Tơlơi soh ta hiư̆m pă? Yêsu glăm brơi laih kah? Ha boh ta pơhiăp. Tơlơi soh anŭn čih pioh ƀing ta đôč. 10 wơ̆t ta ngă soh. Djơ̆ 10 boh pơtao. 10 kĭ kơtrăo ñu. Hơtuh hơrơbâo wơ̆t tơlơi soh ƀing ta, lăp ñu ƀing ta djai yơh. Samơ̆ Yêsu glăm tui laih. Yêsu hrua tui laih. Yêsu song mă laih. Ƀing ta ră anai ƀu hmâo phak, ƀu hmâo pơdjai hrup hăng pơdjai rơnŭk Nôê dơ̆ng tah. Ơi Adai ƀu phak pơdjai ƀing ta hrup plơi Sôđôm dơ̆ng tah. Ơi Adai phak, Ơi Adai pơdjai ƀing ta hrup hăng pơdjai rơnŭk Môis dơ̆ng tah. Ơi Adai pap brơi ƀing ta. Brơi ƀing ta anăm ngă soh dơ̆ng tah. Brơi ta răng amăng Hêbrơ črăn 9 lăn 27. Abih bang mơnuih khŏm djai ha wơ̆t, giŏng anŭn khŏm tŭ tơlơi phat kơđi ƀơi anăp Ơi Adai. Đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ, khŏm nao phat kơđi ƀơi anăp Ơi Adai. Pô pơtô, črăn 12, lăn 14. Abih bang bruă ta ngă hơgŏm tơpă mơ̆n. Hiam ƀôdah sat, či nao ƀơi anăp grê Ơi Adai phat kơđi. Hră Pơdah črăn 22, lăn 12 ñu laĭ ƀă. Yêsu laĭ: Kâo či rai tañ, kâo djă ba gơnam bơni, pha brơi rĭm čô tui bruă ta ngă. Ta ngă hiam, ta či mă tŭ prê bơni, nao plơi hiam. Ta ngă tơlơi sat, ta či tŭ mă tơlơi mlâo hên. Ƀing ta sem glaĭ. Yêsu glăm brơi laih tơlơi soh. Kâo ngă soh, lăp ñu kâo djai yơh. Samơ̆ yua Ơi Adai pap, Ơi Adai pap brơi kâo dŏ hơdip. Rĭm čô ƀing ta ƀu hmâo pô hiam ôh. Rôm črăn 3 lăn 23. Abih bang leng soh glaĭ ƀu hmâo sa čô hiam ôh. Samơ̆ Ơi Adai pap brơi hlơi pô thâo kơhma̱l. Ƀing ta sem glaĭ, ƀing ta hmâo mơ̆n ƀing ta ngă soh. Rơkâo Ơi Adai pap brơi bĕ. Hmâo mơ̆n ƀing ta ngă tơlơi sat. Lăp ñu djai. Samơ̆ yua kơ ta ƀu djai, djơ̆ mơ̆n Ơi Adai pap brơi. Rĭm čô anăp Ơi Adai sem glaĭ ta pô. Yêsu glăm brơi laih tơlơi soh ƀing ta. Anăm brơi Yêsu pơ̆ng kơyâo bơrkal sa wơ̆t. Amăng hră pơhiăp anăm pơ̆ng Yêsu sa wơ̆t ƀơi kơyâo bơrkal tah. Ƀing Công giáo ñu laĭ, tơdah ƀing ta ngă baptem tal dua jing pơ̆ng Yêsu kơyâo bơrkal ƀu djơ̆ ôh. Tơdah Ơi Adai pơklaih laih mơ̆ng ta hŏt, klaih laih mơ̆ng pai laih, ta glaĭ djŭp hŏt, laih mơñum pai dơ̆ng, anŭn jing pơ̆ng Yêsu kơyâo bơrkal tal dua dơ̆ng. Tơdah ƀing ta đaŏ laih ƀu pơplih kơ phrâo, arăng djik laih đaŏ hơget kơ Ơi Adai hrup anŭn. Dŏ ƀơ̆ng mơñum, dŏ măt pai, dŏ klĕ dŏp, dŏ hưp ham, dŏ hlĕn ƀlŏr, anŭn jing pơ̆ng Yêsu kơyâo bơrkal dua, arăng djik djak kơ Yêsu. Rĭm čô ƀing ta năp năp Ơi Adai iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama, Ană Yang Hiam, mông anai gơmơi hrăm bơni Ih. Pap brơi kơ gơmơi hrăm laih. Ih glăm ba tơlơi soh kâo. Ih glăm ba tơlơi sat kâo. Tơngan gơmơi ngă soh, arăng pơ̆ng Ih ôh. Tơkai kâo rơbat jơlan soh, arăng pơ̆ng tơkai Ih. Tơlơi pơmĭn kâo ngă soh, Ih tŭ glăm tŭ drơi. Drơi jăn kâo ngă tơlơi soh, arăng taih Ih. Ơ Khua Yang. Tơdah Ih ƀu glăm ôh, kâo lăp ñu pơ̆ng kơđĭn, tơngan kâo, tơngan ngă soh. Tơkai kâo rơbat jơlan soh, lăp ñu pơ̆ng kơđĭn. Tai pran kâo ngă soh, lăp ñu klŏ hăng djru băk. Samơ̆ Ih glăm tŭ laih, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih pap kâo đa. Lu wơ̆t kâo ngă tơlơi soh ngă pơrơngot Ih. Ih djai ƀơi kơyâo bơrkal ruă biă mă. Čơdơ̆ng mơ̆ng 9 mông arăng pơ̆ng tơngan Ih, tơkai Ih. Glăp truh pơ ia dơ̆ng. Ia kơtang biă mă. Ih dua hrơi, klâo hrơi Ih ƀu mơ̆ng huă ôh. Laih anŭn suă pran ƀu năm ôh. Ih tơ̆i pran yua kơ suă pran ƀu năm tah. Tơlơi gleh ia hŏ hang ngă kơtang tơlơi djai. Ơ Khua, Ih hrua tŭ tơlơi soh kâo. Ih hrua tŭ tơlơi sat kâo. Khua Yang. Ih pap kâo đa, Khua Yang. Ơ Yêsu. Djơ̆ ñu lăp kâo djai, ơ Khua Yang. Samơ̆ Ih djai yua. Lăp kâo tŭ tơlơi pơhmal, Ih hmal yua. Amăng bah Ih ƀu hmâo hiăp soh ôh. Tơlơi pơmĭn Ih ƀu hmâo ngă sat ôh. Bruă Ih ngă thâo khăp. Ih brơi ƀing rơwen thâo rơbat. Ih brơi ƀing kơmlô thâo pơhiăp. Ih brơi ƀing ngil thâo hmư̆. Ih brơi ƀing bum thâo rơđah. Ƀing ruă duăm dưi suaih. Yang sat mŭt dưi klaih. Ƀing tơwa Ih brơi hrưh brơi ƀañ pŭng čem rơpô. Ih ngă hiam biă mă. Ih pơrơđah brơi tơlơi khăp. Samơ̆ ơ Ama hơi, ƀing mơnuih anai reh pơmŭt. Ƀing Pharisi, Sadusi, ƀing khua ngă yang, ƀing nai pơtô tơlơi juăt, muañ, yang, huĭ kơ arăng đuaĭ tui Ih lu. Anŭn jing pơdjai hĭ. Arăng mă tơlơi soh Ih ƀu hmâo. Arăng prĕ tơlơi soh Ih. Yua kơ prŭng prăng amăng sang jơnum. Puh đuaĭ ƀing sĭ mơnia dua čan. Laih anŭn muañ Ih nao pơ Yêrusalem. Arăng iâu Hôsana, Hôsana. Pơtao Israel rai tui rơnŭk rơnua. Ƀing ñu huĭ kơ čar Rôm pơrai hĭ ƀing gơñu yua kơ pơmĭn dah jing pơtao plŏng. Ñu yua jơlan anŭn kiăng pơdjai hĭ. Yang sat kiăng pơrơngiă hĭ. Ơ Khua Yang, samơ̆ Ih jing Ơi Adai gưt asăp Ama tơl djai kơyâo bơrkal. Jing mơnơ̆ng ngă yang song mă. Jing mơnơ̆ng ngă yang djai kơyâo bơrkal. Pơklaih brơi kâo, pơklaih brơi. Ơ Ama, gơmơi mă tŭ tơlơi mơyun hiam. Gơmơi thâo krăn Yêsu Krist pô djai lăm kơyâo bơrkal hơdip glaĭ hmâo tơlơi dưi mơyang. Gơmơi hmâo tơlơi tŭ yua. Ih brơi gơmơi tơlơi ruă gơmơi Ih glăm laih. Tơlơi soh gơmơi Ih mă laih. Tơlơi rơka gơmơi Ih glăm tŭ abih laih. Ih brơi tơlơi rơnŭk rơnua gơmơi. Ơ Khua Yang, mơyun biă mă. Sa ba pap bơ̆n, ơ Khua Yang, ayŏng adơi plơi pla gơmơi. Hrup hăng ană triu jrŏk jơlan. Ngă tui ñu pô kiăng, ƀu kiăng đaŏ Ih ôh. Ană mơnuih gơmơi anai pil. Tơngia ñu hmư̆ laih tơlơi pơtô. Mơta ñu ƀuh laih tơlơi seh mơyang. Ƀu kiăng đaŏ. Ñu lăng kơ prăk yom hloh tơlơi đaŏ. Ñu kiăng ngă khua, ngă prŏng yom hloh kơ tơlơi pơklaih. Ñu ngă ayŏng adơi git gơyâo lŏn tơnah hloh kơ tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Ơ Khua Yang, Ih pap brơi kơ ană Jrai gơmơi anai. Hmâo mơnuih pơtô, ƀu kiăng hmư̆, hmâo mơnuih blang, ƀu kiăng hrăm. Rĭm čô ngă tui pô kiăng sel đôč. Adam Hêwa lĕ laih tơlơi plư yang sat, tŭ mă tơlơi tăm pah. Rơnŭk Nôê ngă tui pô ñu kiăng, tŭ mă laih tơlơi djai. Rơnŭk Abraham, čar plơi Sôđôm Gômôrơ, ƀu thâo krăn Ih ôh, hơdip tui lŏn tơnah kiăng, Ih pơrai ñu laih. Ih ƀu hmâo song bă ôh, Ih ƀu hmâo djai pơala kơ ñu ôh, pô ñu soh, pô ñu tŭ mă tơlơi djai. Ƀing Israel ngă rup trah tŭ mă tơlơi djai ƀơi drơ̆n har ƀu dưi truh čar Kanaan ôh. Samơ̆ tơlơi khăp Ih prŏng, Ih rai mơ̆ng lŏn tơnah anai pơ čar Israel. Ih ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Ih djai pơala brơi. Ră anai gơmơi hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi pơklaih. Hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Hmâo anăn amăng plei hiam. Hlơi pô djai amăng tơlơi đaŏ, ñu dưi nao pơ Ih. Ih mơyun hiam mơ̆n hlơi pô djai amăng tơlơi đaŏ. Hlơi pô ka djai ôh, Ih trŭn rai khul hiăng, abih mơ̆ng ñu plih drơi jăn phrâo nao khul hiăng dih. 7 thŭn dŏ khul hiăng. Giŏng anŭn Ih trŭn mơ̆ng lŏn tơnah anai. Dŏ mơ̆ng lŏn tơnah anai 1000 thŭn. Hlơi tong ten amăng bruă anet Ih jao bruă prŏng. Tơnap tap yơh kơ hlơi pô ñu ƀu đaŏ ôh. Hlơi pô ñu ƀu tong ten amăng tơlơi đaŏ. Ƀing lil ƀu khĭn jơnum, ƀu khĭn phah ñu đaŏ ôh. Ƀing lil ƀu khĭn rơngiă hrơi mông ôh. Ƀing pơdjai mơnuih, ƀing soh sat, ƀing pioh pơdai, kơkuh rup yang, ƀing hiăp ƀlŏr, ñu anai dŏ mơ̆ng nao apui. Ih song mă laih, samơ̆ ñu ƀu tui gưt Ih ôh, ñu tŭ mă tơlơi tăm pah. Gơmơi huĭ kơ ană Jrai ƀai gơmơi Khua Yang. Ñu lăng dram gơnam tơnah anai yom hloh tơlơi đaŏ. Ñu lăng kơ ngă khua prŏng anai hloh kơ tơlơi jơnum. Kâo Ih pap brơi gơmơi anai. Kơnang Ih dŏ hơbĭt hăng pơrâo rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni Ih, gơmơi laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă čal pơlăng. Hlâo ƀing ta čih hơdră tơlơi jơnum pioh mông iâu laĭ tlam anai, tă biă. Mơ̆ gah anăp sang Adai hmâo pioh laih thŭng, thŭng anŭn jing thŭng ta pơgop hlơi hmâo pran jua. Kar hăng djru. Čang kơ mơak hrŏm hơbĭt Khua Yang ƀing ta Yêsu Krist hơdip glaĭ hrơi tơjuh pơ anăp anai. Hmâo pioh laih gah anăp kơ thŭng adih. čă tui pran jua ƀing ta hlŏng hơtăm. Tui anŭn jing pơtă pơthâo. Laih guah rơjuh kơnh dŏ sa wơ̆t dơ̆ng pioh thŭng anŭn. Anŭn jing ră pơthâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Anai ƀing ta gŭ dơ̆ng ta adoh hmư̆ ƀiă tơlơi kâo iâu, giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn. Hmư̆ bĕ tơlơi kâo iâu, Ơ Yêsu Khua Yang, rơkâo Ih pơđing tơngia Ih, brơi kâo dŏ rơnŭk rơnua. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh ƀai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop Yang Hiam, dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, wai lăng hăng pơgang pơklaih ƀing đaŏ Ih mơ̆ng tơngan yang sat, mơ̆ng hlŭn tơlơi soh, Ih pơjing ƀing gơmơi jing ană plơi pla Ih, mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Ta čưh, ta kleng tơlơi rơnŭk rơnua.